ඔයාගේ ලැප්ටොප් එකත් ස්ලෝද? එහෙනම් මේ වීඩියෝ ඔයාට. Press Windows button. Type Control Panel. Open it. Click Security and Maintenance. Expand Maintenance. Now click Start Maintenance. Windows automatically clean වෙලා ඔයාගේ PC එක ස්පීඩ් වෙනවා. ඒ වගේම ඔයාට හිස්ටරි ක්ලික් කරන්න පුළුවන් සහ ඔයාගේ PC එකේ තියෙන හැම එරර් එකක්ම බලන්න පුළුවන්. මේ වගේ අලුත් ටිප්ස් දැනගන්න දිගටම ෆලෝ කරන්න. Follow and subscribe this video before your PC becomes slower. ඔයාගේ ලැප්ටොප් එකත් ස්ලෝද? එහෙනම් මේ වීඩියෝ ඔයාට. Press Windows button. Type Control Panel. Open it. Click Security and Maintenance. Expand Maintenance. Now click Start Maintenance. Windows automatically clean වෙලා ඔයාගේ PC එක ස්පීඩ් වෙනවා. ඒ වගේම ඔයාට හිස්ටරි ක්ලික් කරන්න පුළුවන් සහ ඔයාගේ PC එකේ තියෙන හැම එරර් එකක්ම බලන්න පුළුවන්. මේ වගේ අලුත් ටිප්ස් දැනගන්න දිගටම ෆලෝ කරන්න. Follow and subscribe this video before your PC becomes slower.